Дорооболорун. Раз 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 раз. Хабарбыт да. Так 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 так. Дьэ Дьахтары уотарга Красноярскайга сборная сылдьар уолаттары кытта кэпсэтиэхпит. Эрдэ эрэппитим. Кэнтэ кэпсэппиппит. Бүгүн прямой эфирдээхпит диэн. Уолаттар сөбүлэспиттэрэ. Кыратык подписчиктар киирэ түстүннэр. Тэ бириэмэ хойутаан хаалбыт бүгүн. Уолаттарга 2 чаас разницалаах хаҥа ужиннаан кэллилэр игин Красноярскайга билигин 9 чаас саҥа буолла ол иһин. Бүгүн кыратык хойутаатыбыт. Ата хойутаан да диэн билигин ким даҕаны утуйаары ыксаабата буолуо мин санаабар. Асын өрөбүл күн. Онно ким даҕаны понедельник даҕаны асын буолар эбитэ буоллар ким даҕаны ыксыа суоҕа диэн бары үлэлэр отменяйся буолбуттара. Үөрэх отмена паузаҕа тура курдукпут. Бэсигин үчүгэй да Паузаҕа тура курдукпут. Бар эбит. Так, уолтарга хоруйум эрэ ватсапка хайа бэлэмҥиттэ диэн. Хайа готовы диэххэ. Оттон билин чэй иһэ олорор буолуохтаахтар кухняҕа. Чэй олорон кэпсэтиэхпит диэн буолбута. Эрэ скайперин эрийэн көрүөххэ эрэ. Айа Лаппытын. Алло, Йоу, алло. Дьулус, Аа, ханна аргыный көстүбэккин дии? хайдах гынабын? Ото бэтим көстөр ити Марины рейбиппэр. Аа, эрийэр, эрийэр, өссө эрийэрэ. Өссө эрэ а? А, друзья принимать надо было. Туга. Манна олорон кэпсэтти кэпсэт. Алла да Аллах. Дорооболорун, дорооболорун. Да. Көстүбэккит дии. А, во, кэллэ, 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 кэллэ. Блин, көрдөрөм эрэ. Хо курдук. Дьэрэ. А, мин көстүбэппин, аха. Ото итинник итини хайдыка эфиргэ олоробун ол иһин буолуо. Бары маннык кыратык настройкалаа эрэ сирэйим маты эһиэхэ турар эбит. Так, бу курдук буоллун. Дьэрэ. Атын аха. А так тугу холбоон көрүй. Таким эрэ уолтар телефоннара холбоон көрдүнэри көстөр очуокка. Кычатакка эбит, үчүгэй баһабит. Звуга үчүгэй да, Дьулус кэнэ. Чэ быта. Туох да көстүбэт эбит так. А тохтор? Захват экрана диэбитимит. Ээ бу кэллэ. Ээ билин үчүгэй буолуо. Дьэрэ. Дьэ дьэ дьэ. Дьэ билин үчүгэй буолуохтаах. Көстө көстө ити. Дьэ кэллэ. Да да. Здорово, Егор. Здорово. Чөкчөкө дьэ. Хаба тотуохунун. Уже 87 киһи киирдэ. Чалаттар, отон билин бары подписчик подписчиктар даан интириһиргээн олороллоро буолуо. Уоттар хаһааҥҥыттан сбордана сылдьалларый, уонна кимнээх баалларый, уонна хаһан кэлэҕитий төттөрү. Уонна бу сбор туохха диэн анаммытай, отон тукайбыт отмена буоллаҕа дии. Бу биһи тохсус дьыалаттан сбордана сылдьабыт. Ләкин билбэт буолаана бу Егор Пономарев, чемпион России, билигин главный тренерин сылдьаҕын дии, бу билигин сбордана сылдьар уолаттарга. Тренерин сылдьабыт. Чэ, Егор кэпсиирин истиэх. Туох диэх улахан ыйааһыннар диэн кэлбиппит. Тохсус дьыалаттан дьигинэ Бурятия тустуохтаах диэбит, онно тиийэн бараммыт аттан Бурятия коронавируһунан алтан күрэхтэһии буолбата. Ол иһин онтон муктаан оттон тохсуска кэлбиппит уонна манна икки нэдиэлэлээх сбору аастыбыт. Улахан ыйааһыннар диэн кимнээхтэрий о? Ньургун Сергей, Герман Устинов уонна Тимур Николаев уонна Удьуустаан Булак. Улахан ыйааһыннан да дэнэллэр да. Ата бар састааппытыгар улахаттарга киирсэллэр да. Она Максим Толмачев бар манна. Эй, арба Макс уже местный курдук буолла дии. Манна мен Сибирский федеральный округ бу неделя улуктаата. Манна мен коронавирус алта атимняйдаатылар. Егор Терентьевич үтүө кэһэннэн диэбиттэр. Барыгар дэлиллэр, дорооболоһоллор. Чааты көрөн олорорго буола дии. Уолаттар ахтыбыттар буола. Егор, кимнээх баалларый итиннэ билиин сборга? Ааттарынан ааттаатахха. Туохха Красноярскайга сборга кимнээх? Начин куллардаах бааллар. Ким бар? Сырай Касумов, Саатапа, Онно иһин үчүгэй уолаттар бааллар да улахан ыйааһыҥҥа. Максим Толмачев онно өссө. Ото биһи уол биһи уолаттарбытыттан арай чисто бэйэбит уолаттарбытын ааттыыр буоллахха кимнээх баалларый? Дьулустаан Булатов, Тимур Николаев, Герман Устинов уонна Ньургун Сергей. Аха, уопсай алта буола сылдьар эбиккит дии? Эйин кытта? Эй, хук, бискит. Биэскит аа? Аха. Күрэхтэһэ да күрэхтэһии буола турар да? Локомотив диэҥҥэ күрэхтэһэ барда. Биир нэдиэлэ сылдьан баран араас барда. Аа, онтукайтара буолбатах буоллаҕа дии, хайдах ту? Буолбута. Ээ да? Аа, ача бу ааспыт неделя буолбута да? Хас сыл буолбута? Бу аҕыйах хонуктааҕы. Бу иллэрээ күн буолбута, то есть. Ээ, диэ. Онно кимнээҕи кимнээх ыйааһыныгар кимнээх баалларытай күстээх тустуктар? Арабидзе, Арабидзе аҕата быыдай. Макс туһунан кэпсээрэ, Толмачев туһунан. Манна ыйыталлар. Манна үчүгэй бааты дьаттына сылдьар эбит. Пааралара элбэхтэр эбит бу хайааһыҥҥа. Оннотон бу сбордунан бүтэн Хахарига дьана баран сылдьарта. Биир нэдиэлэ ыыттылар. Ата кини легионер курдук ту или хайдах ту? Тоже манна дьаттына Юрий Белоновский бар кини хадьаттына же. Ага, Белоновскайга де. Лебедев курдук параллельный зачет берер дии. Ача Красноярск, Якутск буолар буолла да? Зачетугар? Ага. Белоновский Юрий диэн ким билбэт буоллаҕына мастер спорта международного класса Красноярскай тустууга. Блин, хаартыскатын көрдөрүөм эрэ, ныччас көрдөр. Бу кэллэ. Бу Юрий Белоновский. Ой. Көстөн ылыы, көстөн ылыы отто дии. Уонна сбор хайдаҕый? Тэбэккэ сбору бараһатаҕыт? Сбор астына үчүгэй нагрузка буолбута. Соны бэҕэһээ күрэхтэһии буолбатаҕына сибээстээн күрэх туох курдук күрэхтэһии курдук контрольнай схватканы ыыппыттара. Таблота, судьялаах, онно уолаттар туһаннылар. Онтон бу тустуктарга билигин өссө сбор ханна бара тураллар? Кисловодскайга бара турар дии өссө. Кисловодскайга хайаҕа кыра ыйааһыннарга. Э, ник Эти хайдах араҕаты? Онора эмиэ бары кыра ыйааһыннар дьалар да. Таннара 15-ке дылы. Ким дьаһа нара Александр Савельевич да? Александр Савельевич Осип Михайлов уонна Иван Иванович Дмитриев. Ким ким бар? Осип Осип баарабатта уонна. А? Осип баарабатта сбордаргар. Осип бар. Ага. Хайы бардым дии. Ой-ой. Чара, Дьулуһу ответственный гына хааллардылар быһыла. Хаан экраҥын арарастыҥ Дьулус. Ошибочка болду. Күрээннэр бардылар. А, бу үчө ба вопрос ыйыппыттар. Дьарыккытыгар туох уларыйыы баарый уонна эбии туох эбии туохха болҕомто уураҕытый диэбиттэр. Туох диир? Эсииде хатылаары. Дьарык дьарыккытыгар туох уларыйыы эбии туох уларыйыы баарый эбии туоҕу эбии киллэрдигит диэбиттэр. Туохха болҕомто эбии уураҕыт диэбиттэр. Автобус бордунан дьанда. Ото маны па. Дьону кытта схватка инде бу. Биитэ буох Кэл Егор Терентьевич, кэпсээлэ. Егор Терентьевич кэпсиир буолуохтааҕыни. Егор, үчүгэй вопрос кэллэ. Иһиттиҥ батта дии? Бу сборга диэн суох этэ. Сүрүннээн көбүөр буола. Бу бу сборга көбүөргэ түстэ. Үлэни элбэх схватка, ааспыт нэдиэлэ эмиэ схватка буолбута. Бу нэдиэлэ эмиэ буолла. Эһи уолаттар бэйэҕит эрэ сыдьааппыта ким холобура быраһаа суох сыдьаатта. Аха, бу онно Красноярскайга барта бар буолла. Аа, итиннэ уже хайыылар ба, это кэпсэтиинэн ба дии. Хайдах условияҕа дьарыктана сылдьаҕытый холобура общежитиегин биэрбиттэрэ дуу или тастан сылдьаҕыт дуу онун кэпсээн эрэ. Да, тастан сылдьабыт бэбит. Тастан сылдьабыт. Уонна Тойга аһыыбыт. Хас хаста дьарыктанаатый күҥҥэ? Күҥҥэ иккитэ ылла. Күҥҥэ иккитэ онно туохха манна туох зарядка туох кыратык зарядка ылааччы. Уолаттартан олоххо төрө көстөрдүк кыратык камераны. Оттон чуфуллаалар маныкына. Сүрүн дьарыгы ким ыытарый ким ыытарый диэбиттэр. Ким ыытарый? Сүрүн дьарыгы онно дежурный тренердэр диэн бааллар. Аха, дьэрэ. Раур Батаев кини ыытааччы биир күҥҥэ. Юрий Белоновский уонна Кудрявцев диэн баар дежурстволан хас күн аайы дежурстволан. Инньэ Красноярскайга ото быдан лаппар үрдүк буолла дии. Төһө төһө үрдүгүй высотата? Наһаа наһаа үрдүк буотахтар. Кисловодскай курдук буотах ба дии. Биэһэн да. Билбэтим а, точно. Манна кросс кросстаабыппыт, үчүгэй ба кросстур дэхтэр эбит. Сэттэ километр манна үөһэ тахха, аргыйды хайаны. Тоҕо үчүгэй. Дайте хайа диэки кросстуулары? Столбы диэн бар. Аа. Ол онно кросстууллар. Аа. Билигин Почти үс сүүс эйиппатта. Нормально эбит дии. Та үчүгэй дии. Отон Онно бары айан төһөн төһөр айаннаан тиэхатыга курус түһүргүтүөр. Туматтан сүүрбэччэ минутунан тиийэбит. Куорат таһыгар турар. Чугас эбитти. Билигин Маслана, маслана Погода погода хайдаҕай? Мантан арый халаас буолуо дуу, иһин биир дуу? Погода үчүгэй буолла. Хаар бу Хоох даже. Башалта. Хардар. Ата билиэн үчүгэй хардары улла. Үчүгэйдик аһаталлар дуо диэн ыйыппыттар. Үчүгэй аһаттара үчүгэй. Лоҕойда. На сборная команда играет. Оччоҕуна ханнык регионнар сбордана кэлэ сылдьаллар өссө Красноярскайга халартан ураты? Тувинистар Тома Красноярскай тувинистар бааллар. Кемерово ба таҕайах киһи. Чугастыы крайдаттан билдилэр. Үчүгэй уотта бааллар. Ким ба? Такаа суола. Такаа суола баар. Эттэ оҥостор. Терещенко, Семен Терещенко. Аа, сөп-сөп. Кус, кус бар дуо диэбиттэр Красноярскайга. Баалар, баалар. Ити Көрө көрөм сыыраатта. Көрө көрөмүн ойуулаан ыппыта оламмы. А питанияҕа өссө тугу эбии иһэҕэтийгин диэн ыйыппыттар. Спорт питта. Фармакологическая поддержка. Дere? Быса Быса, маны поливитаминна, омега, D3 витамин. Массаж, баанньык игин барды. Массаж стол. Банник, банник трава. Неделя кита сауна, как всегда, да? Средаға, субботаға. Николай Николаевич, Нюргун кимнин параға турар диэбит? Киһи билбэт даҕаны да. Толмачу өссө доктор Э кабардиннар им бааллар диэн манна. Чеченнэр. Сити кабардиннар бу Красноярскайтан тусталлар. Аа. Олор Ньургуҥҥа паара элбэх ол иһин үчүгэй. Ата эһиэхэ да паараҕыт элбэх ини? Оттон бэскэ олоҕун сүүйдэрдэ. Этэ олох үчүгэй хас тэннээх оҕолор элбэхтэр Бу Егор Терентьевичтэн вопрос. Бу маннык холобур сбордар спортсмеҥҥа төһө эбиллиини биэрэллэрий? Биэрэн булла. Туох да атын туохтары буччуннары тутуһан көрөр булаан. Аха эрэ холобур анаал дииттэн кытта үлэлиигин оттон буолла. Оҕуруу туох атын пааралар бааллар. Атын тустуулаах киһи баар, ону батын түстүйдээн. Ону маннык маннык курдук буолааччы да холобура Дьулус билигин инньэ эн иэһэҥҥэр киссэр топовайдар кимнээх баалларый? Начин баар, Жындаев баар, Манан Ону ити холоро начин кууларын кытта схватка бириэмэтигэр схватка да буолбатар дьарык да бириэмэтигэр паараҕа тура хатыыгын игин ду ыҥыран ылалаҕан ону аккаастана хатааччылар игин ду Оттураҕан ма имбир бачча кэлэн баран имбир тутуһан хапсыһан хаалыахха наадалла диэлэр да. Ону хайдара ханаҕар оннук көрдүүгүн да? Маннык киһиин кытта үлэлиэххин син көрдөөн аа. Аты бээлэрэ кэлэн көрдүллэр сразу Өссө диэ. Ким хаамай бу дьиэгэ хахалартан? Ким хаамай бу дьиэгэ да? Устинов Гермон. Лампашкаҕа кииримээрилэр үөрэтэллэр да. Атын инньэ дьон мээнэ лампатын көрдөрбөтө буолуо. Аты билин кэпсэтэр кыахтаах да аҕыйах мүнтэннэн кэлэн кэпсэтиэн сөп да. Билигин хоох кини кэстэн. Атаханатан эттэххэ, манна подписчиктарга эттэххэ, Герман Устинов кэргэнэ Кристина Устинова билигин Турцияҕа сытар, сбордана сытар. Ону кытта кэпсэтэ сытар да билигин. Хайдах эбитий начин куулар дииллэр билигин формата хайдаҕый? Это билигин ыйааһын таһаарбыт дии. Өттөн иккибин иһин диэбитэ. Мощный. Ото билигин бары таһаараллар бу дии. Күрүхтэһии уох позже. Хаһан кэлиэ биллибэт бу. Таһаарар буолан биир. Таһан биир Сбор бу ханнара барытаахтар бутта суотуна. Бээлэрин туох диэбиттэр да. Пригород Онно барыттарын ханньаталлар эбит уолаттар. Нэдиэлэ бараллар. Ариан Ариан түтэнэн ханна баар диэн ыйыталлар. Кисловодскийга. Так, Кисловодскайга кимнээх баалларый? Ариан Кисловодскийга барбыт. Кисловодский кимнээх баалларый? Биэн эттэн алтын бискэ путевка ылбыт уолаттар бары бааллар. Ааттаан көрдөххө кимнээхтэрий? Константинов Петя, Георгий Окороков, Егор Потапов, Федя Постников, Михаил Иванов. Иванов Мишка бара. Ариан Түтүрүннээн баран Петра, Петр Павлов. Петр Павлов диэн Ону тэҥэ бу Инстаграмынан көрдөххө ким бар дөссө? Ким баар этэй? Боря Аха, Боря баар аха. Блин. Борятан бойугар найдер бала. Аха. Боря Боря Боряны Федоров Бориһы ким билбэт буоллаҕына смешанное единоборствонан дьарыктанар. Ити типа ММА гын диэбит курдугунан дьарыктанар. Так, маны боппуруостары көрүөххэйин эрэ. Тустууктар хамнастаахтар до семьялаах дьон игин хайдах совмещайдылар спорт карьераны кытта диэн ыйыппыттар. Бу чөбө вопрос киирбит. Ту баар проблема буолла дии. Маны Егор быһааран этэрэ эрэ. Ата мин бэйэм это ол туттар этэхпинэ туох сборнайга киирэммин хамнастаах этим. Мгм. Эмиэ результатын эмиэ көрөллөр. Просто киэһэ биэрбэттэр. Онон көрөллөр, ол иһин. Ону хамнастаах этим. Хамнаскын эмиэ көмүскүөххүн наада иһин. Подтверди диэн диэбит курдук да? Ата быһа холоон примерно ол хамнас төһө буоларый? Это Обычный дьон хамнаһын курдук да? Араас, араас диэххэ. Обычно, улахан диэбэ. Кырдьык ата бэйэм оточчу суйдаан да көрдөхпүнэ тустууктар, спортсменнар төһө да доруобуйаларын бэйэлэрин самоотдачалаан биэрбиттэрин иһин бу бизнесменнэр курдук хамнастара суох. Ону өйдүөххэ наада дьоннор, подписчиктар эмиэ өйдүүллэр ини, надеюсь. Төһө өр төһө өр сборданаҕа тиийбиттэр? Сотору кэлээхпит дии? Тоҕотор билэбит. Кэлэр иннинэ кэлэр. Ээ, биир неделя хаалбыппыт кэлэргит. Оробуна хибиһэтискэ кэлээхпит да? Ата баҕар эрдэ кэлэрбит буолуо. Тоҕо диэтэххэ манна карантин коронавируһунан алтан карантин буолан эрэр. Аа, эмиэ жесткайдаан эрэллэр да? Зинне. Барыларын почти. Ким Булат ыйааһына хаһый ити билигин? Билигин. Манна ыйыппыттар. О, вот, чэйин оҥостон кэллэ, билигин өр кэпсиирдик сэһэргэһэрдик кэллэ. Хаһай ыйааһыныҥ Дьулус? Билигин. 72. 72 баар. Манна эбитти. Бу тустууну уонна семьяны совмещать төһө ыараханый Дьулус? Ыарахан бөҕө. Эн постоянно выездка сылдьар буоллаххына, дьоҥҥун өр уһуннук көрсүбэккин буо. Ото постоянно дьиэҕэ баар буолбаккын диир. Ону холобура чугас дьоҥҥун кытта, бу аймахтаргын кытта хайдах кэпсэтэҕиний уонна хайдах эйигин өйдүүллэр дуу, хайдах дуу? Поддержкалыыллар игин дуу? Постоянно видеозона связка баар буо. Билиҥҥи үйэҕэ хайдах да связь Уонна тугуй бэйэҥ хантан сылдьаҕыный кыратык дьоҥҥо сэргээ кэпсээрэ хайа хайа дэриэбинэттэн хайа улуустан Бэйэм онтон Хаҥаластан сылдьабын икки Чөппөн нэһилиэгиттэн. Ото тустуун онно хаҕалаабытым мин. Начальная школа. Онно үөрэммитим. уонна киириэхпэр диэри. Дьөппөн диэн, иккис Дьөппөн диэн боксердар дойдулара буотаҕата да. Бастакы Дьөппөн диэн боксердар дойдулара. Ээ, Онтон сөп сөп. икки Дьөппөн хасаачыттар индия кым. Бу бүгү төһөн Дьулустаан диэбиттэр. Аанньаан. Постоянно диэн. М. Так, өссө туох диэбиттэрий? Ыйааһын түһэрэргэ тугу сүбэлиэххит этэй диэн ыйыппыттар. Манна боппуруостарынан баран иһэбит, комментарийга ыйыталлар. Ыйааһын түһэриигэ киһи хараҕын өйдөөх аны элбэх ыйааһын ыйыталаһабыт хайда ыйааһын диэри хайда ыйааһын диэри ким эрэ уунан диир. Так ыйааһын түһэрэр диэн кырдьык ыарахан дьыала дьэ. Это главное питаниеттан көрөллөр ба. Онно этэргэ этэргэ объемнаах булаххына дии. Дьарыгы үчүгэй буолла ыйааһын олох спокойно барар. Ата эһиэхэ назад пути нет по күрэхтэһии буолар ыйааһын түһэриэхтээххит уже дьарыктанаһыт дьаҕыт оны бии түһэрэҕит буолла любой ценой. Ону хаамай ыарахан төһө элбэҕи түһэрэ сылдьыбыккытый уот хас киилин түһэрэ сылдьыбыккытый хаамай элбэх? Окей, оны хайдах снес буолааты диэбит курдук. Мин дьарыкка чэ балтараа киилэ, 2 киилэ курдук ыытан бараммын нэһиилэ бастан буолааччыбын. Холобура, Биһи например, биир икки аҥаарды иккилии килэ барааччы. Ханнык кинигэлэри ааҕаҕытый диэбиттэр. Кинигэ ааҕаҕыт дуо? Хаһан эрэ ааҕар Оттар билигин интернет, телефон иһитигэр араас кэтэ телефоҥҥа сытар буолуохтаахтар. Мин эмиэ кинигэ ааҕыам дии санааччыбын даҕаны ааҕыахпын баҕарам гынан баран тоҕо эрэ илиим тиийбэт. Ханта эрэ урут аҕыйах кинигэни ааҕа сылдьыбытым билигин кэлин олохо. Ана аудио аудио кинигэ истиэххэ дьарык наһаа дьон аудио кинигэ истээччи били мотивация соҕус куросту дьэнин. Куростуу дьэн Куростуу истэҕэ. Так, мин куростууга музыка да истэрбин эбилээччим хуа. Баще да. Баще музыка туха хажаачыгын да. Кроска тонну барааччы. Интэриэһинэй эбитти. Онтон манна вопрос ыыталлар. Красноярскайга Аха, туох дии? Спокойно жүрөр булахына. Так, эти бара булаха. Музыка мэйди. Дуо? Па, мен музыката хоқ кросту барабын диэҥҥэ музыката хоқ хадары ыарахаттардаах курдук. Музыкалаах буолдахпына арыдьыабын курдук. Макс, аттынаах күүрээчиини. А? Мен музыкалаах? Ата музыка кэттим даҕаны на сүүрэ аалаама. Үчө баа буолааччы. Музыката хоқ таскаа хоос буолааччы. Бэйэҥ араҕалыргын истэ. Онтон ханна эрэ сүүрэ сылдьаҥҥа сүүрэ сылдьаҕын наушникын устан көрөҕүн жестко аҕалыы сылдьар буолааммыт аны истэм да ну на диэн төттөрү кэтээн баран бара туран дии курдук. Так, манна ыйпыттар. Обычно күйдаана тугура саныһаны күүрэрбит да. Дии. Оннук. Аны тутуйар. Красноярскайга старшай тренер кимий? Билигин Виктор Алексеев дуо диэн ыйпыттар. А, кини аха. Виктор Алексеев. А, мин билбэт эппин кимий ити? Это Союз саҕана күүскэ тустаах диир киһи. Эмиэ убай да. Аа, уха. Дьарык кэнтэн аа, хайыр. Дьарык бүттэҕинэ бүгүн маннык өллөөтиги. Хайыр. Син үстэлэр шебаты күбэлиир. Так, дневник суруйаллар дуо билигин диэн ыйыппыттар. Дневник суруйам, мин суруйабын оттон дневниктаахпын. Кыра бырааттаахпыт 11 саастаах түрдэн 2 киилэҕэ тустар, ону тренердэр 3-5 киилэ түһэттэрэллэр кыра оҕоҕо. Ол сөп дуо диэн ыйыппыттар. Кыра оҕо сыыһа диэн ыйыппыттар. Кыраайдан түөлбэ даҕайым буоламмын. Би хайдан иһэр организм буолаа дии. Мин кыраайдан эн түһэрэрин олох Мин түһэрэр кыраайдан түһэрбэт Онтон ханнык эрэ момеҥҥа травманан баран хайаанна яһан вообще жербек баалды. Эми кыра кыра олорду куһаан булла. Отон Биирдэ түһэрэ диэн бар. Юнош картоф юношига. Бүтэһик юнош юношевой. Россияда. Биирдэ. Онно Отон элбэх фактор буолуо дии. Холоро хамаандаҕар ыйааһыҥҥа дьоннор бааллар уолаттарын көрөн, аны биир ыйааһыҥҥар икки баар курдук буолаалар. Ону биирин биир ыйааһыҥҥа түһэриэххин наада буолла да, тренер буоларыҥ быһыытынан. Дьоннор рокировкалааҥҥын түһэрэттэрэҕин бу бииргин. Эбэтэр это тренериттэн тутулуктаахты. Тренериттэн тутулуктаахпыт. Эһигини сүдү Урут түһэрэллэр дэги, бары түһэрэллэр дэги. Поголовно элбэхтик түһэрэллэр, ону үчүгэй өйдүүбүн. Это билиҥҥи быраабылаах холобура ыйааһын түһэрэр наһаа балаах. Киһи ыйааһыҥҥа бас бары түһэрэллэр. Ким эн биир спортка бэҕэ тугу эрэ жертвуйдук хаалаллар. Оннук ба. Оннукка результат кэлэр диэн. Эн биир Дагестан да тустуктара буоллунар, эн биир бары түһэрэр. Түһэрбэт киһи. Бу Бу билигин Красноярскайга буола турар сборга урукку буолар сбордар курдук ким биир оннук обычный дуу или туох хаҥаны киллэрбиттэр дуу тренердэр? Урук Красноярскайга Нар Яригин Яригин схваткалар буолааччылар да. Уопсай разминкалар уонна тустууна возня. Уонна хас хас региоҥҥа ханнык регион ханнык сирдэргэ эһиги сбор сбор ааһаҕытый бу Красноярскайтан ураты өссө? Буклета Кисловодскайга дьалла. Өссө ханна дьаачык Дагестаҥҥа? Дагестаҥҥа. Наһаа часто. Чэ, допустим. Допустим, Дагестаҥҥа, Осетияҕа, Кисловодскайга ити хайалаах эттэри. Аха, Красноярскай. Монголия? Бурятияҕа Монголияҕа сылдьааччыгыт да? Бурятия инделикпит, Монголия диэппит дьэ. Аха. Ата Эми кырсиһиннэ. Уонна Э, жибиппит Уонна Японияҕа да? Ити билигин аатытылаабыт сборданар сиргидэргититтэн хаамай үчүгэй условиялаах чэ Россия регионуттан көрүөххэ. Россия регионуттан ити хаамай үчүгэй условиялаах базалаах ханнык регионуй? Ханнык сирий? Кисловодская или Сочи? Сочи бу аатыр. Онно миһэ дьааччыгытта? Ага. Россия Начиннын хайаһарый булаат схваткаларга диэн ыйыппыттар. Булаат кэпсээ Аасы көтүппүтэ оо. Үс сүгүннэр аалбыт өттүн барыга тэмэ хаттар аалбыт. Эбэҕэһээ диэ. Бэҕэһээ диэ. Аны туох браво трохтии курдук буолла. 10-0 душе уонна сразу повторала. Сөп сөп. Егор Пономарев тоҕо тустуугун бырахтыҥ диэн ыйыппыттар. Иннокентий Васильев ыйыппыт. Лэгэнтэй быһылаах. А? Это туох диэххэ билиннэ. Ата туох диэн этиэххэ. Туох холобура туох киһи бэйэтигэр маннык туохтаах диэн ыйбыт. Дьэ перетик тугар кэлбит. А? Алло. Истэбин, истэбин, истэ олоробун. Ата ханаҕан этэргэ мэһэйдээмээрибин хаҥарбакка олоробун дии. Холобура бэйэм туохпун туохпун билэр буллаам дии. Бэйэм ханна тиийэн дальше миэхэ холобура кыаллыбат буолааллаа дии. Дьартына атыыбын, хайыы атыыбын. Потолок диэбит курдук дии. Потолок диэх курдук аһа. Олорбукка кэлэммин да. Тэ билбэтим. Баҕар Потолок батах диэн. Дальше тустубутум буолла. Баҕар баҕар халайа дибитим буола хайыы. Оннук курдук. Аа, сөп. Ото Примерно примерно дьээтибит. Егор тренердаан бүттэххинэ депутат буолар баҕанааххын да диэн дьээбэлээн ыйпыттар быһыылаах бу. Эти вопроска пяти хоххун дьээбэлээн ыйпыттар эбит. Федор Старостин дедим. Хайдылаах ийэ Оннук ба. Дьулус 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 Дьулуска боппуруос кэлбит Дьулус хаһааҥҥа дылы тустаҕын хапсаҕайга окончательно көһөҕүн дуо диэн ыйыппыттар. Хаһааҥҥа диэри дьэ дьигинэ былааннаахпын международникпын толоруохпун баарым. Оттон толоруохпар диэри тустаатаабыт киһи үчүгэй буолуо дьоллоро. Бачча элбэх суолу ааһан баран маастарынан эрэ бытааллаххына кыратык туох курдук. Ситэ тахсыбатах курдук буолаҕын. Егор международниккын да? Аа, толорбутум. Билигин хас биирдии киһи маастарбыттан Оннук курдук баар. Сорох боппуруоһа көтүтүмэ диэбиттэр. Ити хайыбын э фильтрдүү сатыыбын. Холутуһан боппуруостары гин. Олорун хороҕон көтүтэбин диэбит курдук так өссө туох диэбиттэри. Так так. Сахалар физикабыт хайдаҕай билигин диэн ыйыппыттар. Физикабыт дьэ. Ити физика түтүө. Аа, тэ. Мин хачайдына курдук бырахтары кытыннан көрдөххүнэ. Мгм. И айылхабыт уһуннук диэххэ хайдах М. Аны физика кэлэ хахаларганы яннар хахала дело Аа, М. Буҥ. Отон Олох от природы бар физикалара. Кавказ омуктарыгар дьиэ. От природы олохтара. Кыратык хачайданынан даҕаны олох. Мына биир пример хайыыбын да. Дьэрэ. Биир биэҕэ бааһынай уол үөрэнэрдээх аатын эппэттии бааһынай. Онон бии онно хачайданар этибит тэбистэҥҥэ. Киниттэр элбэх үлэлииргиннэ. Миэхэ олох туох таххыбат Араас иллэр тахарбыта. Оннук баара. Предрасположенность гены диэн баабы. Зато ол голгун киирэн быһаҕын ба. Зато оннук курдук. Ахлар зато выносливостаахпын диэн. Ото бу барсай сативалан көрдөххө олохтонор курту атлетичный бутчуҥнаах буотах батта ди. Тугу сеттиэптэн олох таһыччы киһи дигинэ. Туох диэхэй үйэҕэ Биирдэр төрүөтии. онно курдук, онно курдук Үс төгүл гибкэ Олимпиада олимпийский чемпион диэн ынырык. Ынырык гибкэ этэ дии. Дьахай талааннаах киһи Онно онно үлэлиир булла, талаан эрэ буолла. Бэйэтэ эмиэ паахар буола. Ата дьарыгын дьарыгын көрдөххө да күҥҥэ хастыы да тыһыынчалары проходтар оҥорор өйөппөттө диэбит курдук. Биир проходу. Ынырык автоматизмҥа тиэрдиэр диэри. Так. Талаан это буола. Дьарыктарын ютубка постоянно Быйнакентий Васильев суруйар: Горнайдар дьарык бөҕө хапсаҕайга эһиил Манчаарыга тренербыт Эрхан Соркомов диэн суруйбуттар. Кими Эрхан Соркомов диэн? Билбэт эбиппин дии. Тустар да Молодежь. Тоҕусан дьоҥҥо биир ылын сытыллыда. Дьулус, бу хапсаҕайдааччыгын дии, ону хапсаҕай эйиэхэ бу тустаргар эбии көмөлөһөр дии саныыгын дуу, или бу кыратык арадьытар дуу, эбэтэр мэһэйдиир дуу? Хайдах диэххиний? Мен ты хапсаҕайдыырбар ол хапсаҕай ньыматын күүскэ сатаан туттубат буоллаҕым дии. Тус Мин туста иһэр буоллаҕым дии. Бары билэр буолуохтаахтар мин. Хоннох хаһан киирэн бараммын. Көрдөөн. Онтон тустууга хайдах диэхтэй? Тустууга уһун. Ото хапсаҕайыҥ эйиэхэ тустуугар көмөлөһөр дуо? Кимиэнэ көмөлөһөр ол кимиэнэ холбону хатан Хапсаҕай диэн Аны зыры биир үлэ таллай. Түргэн, халбар хамсаныы. Ата тустуу муллааны уһун булла. Кини дьайдаан кыайхайдаан. Хайа. Аннык эдиҥэ. Хапсаайды олла аннык. Ким сылбырхай. Яхудык я. Ордан ким киин тайна да билэр гытта. Ата Гош Гош хапсаҕайдыаххын баҕараҕын ду? Наалаҕаны баҕарбаппын, хамсаайдыахпын. Билигин холобура уолаттары кытта тэҥҥэ дьарыктана сылдьаҕын дуу эбэтэр тренер тренер курдук эрэ сылдьыһаҕын дуу? Дьарыктанабын эмиэ играющий тренер ини Урукку курдук нагрузка оҥорбоппун булла. Эмиэ дьарыктанабын. Эмиэ дьарыктана дьарыктана кэлбит була. Эмискэ аламмын тохтооллохпо. Макс, а так телефонун батарейката бүтэн эрэр. Эче, эче. Отон зарядник суох да? Бүттүбүт диигин да? Зарядник баар. Буларан тэйиччи хос. Ча, би вопрос. Россияҕа Россия составыгар тохтор хана баран хала манна кэлбит Олимпиадаҕа Россия составыгар кимнээх киириэхтэрэ дии саныыгыт? Ким составыгар? Россия составыгар Олимпиадаҕа. Чара яһаннарынан бардыбыт эрэ. Паң, паң, паң. Заур Буев билэн турарбыт пенсияттэ, оттон беске Рашида, хэттэн төрүткэ Сидака, онна аҕон алта баһарлыбакка этэ. Онно Найфонов, Найфонов Болиев бағларбыт. То более претендентнах Найфонов диэн. Артур Найфонов Европаҕа призер этэ да? Чемпиона Европа чемпиона. Э, чемпион. Чемпион этэ. Онтон улахан иһаннарга, олох улаханнарга? Садулаев барар явно. Садулаев үс юрба беске пока биллибэт эми. Балдан дааны бэх буолата да. Дара балдан балданы импониридуу та биһэ халар. Биһэхэ бэхтэ жып буолан, наар жып буол көркүмүтүгэр кэлэ бара. Шей борстой, шей байниятта. Бу борстой бата вообще ынырык борстой. Бидде туохха Красноярскага китиһэнчи онтаан нектибитиен күрэхтэһиини көрө сылдьыбытым дии. Анна ити бу күрэхтэһии буола иһириттэн чугас олорбуппут биһиги. Онно бэстиинин тиийэн түспүппүт. Онно эрэ иккere дөргө хаамартахпытына колетер бит киирбит. Буряттары дьалар диир Балдан иин диир. Эс тем тахан көрөбүн. Балдан Сужипов хаамай диир. Э, Балдан, здравствуй, диим. Онно кэстэм маныр боростой. Все нормально, хорошо. Оннук соһо-соһоппуттар дии. Составынан барыһын наһаталлар этэ. Ото зарядка бүтэн эрэр былаана отон бу подписчиктар уолаттарга туох эмэ баҕа санаалааххыт диэн баһааста суруйуҥ. Уонна эһиги бу көрөөччүлэргитигэр, тустууну сүгүрүйээччилэргэ, спорду таптааччыларга туох диэн этиэ этигитий? Уонна бу инники былааннаргытын бастаан этин, онтон ити тугу этиэххитин баҕараргытын этээр. Инники былааннар ол дьарык буллаҕа, дьарык үлэ үлэ күүтэр булла үстээх. Ким үлэлиир ол быстан испэт диэн баар төс хоһооно. Онно подписчиктарбытыгар оттон это подписчиктарбытыгар буолла. Күндү барыгытыгар туох доруобуйаны, үчүгэйи, оннуттан уолаттаргытын балеттээн харин уолаттарыгар оннуттан барыгытыгар үчүгэй баҕарабыт. Дьулук, Дьулус, Дьулус. Потом мин бу Гоша эппит тылларын барыта кыттаһан тураммын эмиэ этиэхпин Коронавирус диэн баран бары дьиэ сыман Аннык аа. Эти историяны иҥкэрэ уолаттар гаражка иҥкэринэ дьарытына инчер буоллар дии. Анатолий Штайн. Спорду таптаан диир. Оннук аа. Тас барыга тас сидиинэн этэҥҥэ. Егор, Егор тренерскэй үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри диэбиттэр. Уолаттар маннык сибээскэ таххаргыт холоро үчүгэй баҕайы. Онно мин санаабар бу бу биһиги кэпсэтэммит эһиги бу Саха олохтоохторугар даҕаны уолсуйунан сустууну таптааччылары да көрөннөр ото бахада хастаанньаха дьылларын билэллэрин эмиэ үчүгэй дии саныыбын. Тэби мин мин онно проводник буолабын дии саныыбын. Уонуттан үчүгэйдик сборданын аныскын дэлээкэлэххитинэ өссө көрсүөхпүт, кэпсэтиэхпит, дьолуһу точно көрсүөм. Аныгын көрсүө кэпсиэҥ дии. Аныскы дэлээ уотта кэлиэхтэрэ. Дьулус мастер спорта международного класса толору охсоругар баҕарабыт үрдүк ситиһиилэр диэн эппиттэр, уруйбуттар. Кытаанахтык эрэнэбит уолаттарга улахан үөрүүнү аҕалыахтара диэн ханнык да турнирдарга кыраһыабай приемнары кэтэһэбит диэбиттэр эмиэ. Надежда Александрова суруйар. Кытаатын уолаттар саха саарыннара этэҥҥэ буолуҥ диэбиттэр. Чэ, махтал эфиргэ киирээччиктэр хаата батарея бүтэн эрэбит. Онтааты өссө уһуннук кэпсэтиэхпит. Хэп, чэ, өссө өссө даҕаны баҕар бу бу түгэн уһаан хааллаҕына бу куһаҕан ыарыыта өссө да уһаан хаалар түгэннээх өссө да сибээскэ тахха сылдьыахпыт. А так Кисловодскайдарга тахха сылдьар киһи, а? Александр Савельевичтаахха, ди, Осиптаахха, Иван Иванович Иван Иванович онно барбыт меня ди? Бар. Иван, так убайдар Сөбүлэһэллэрэ дуһуоҕа дыы. Мин прямой эфир устабын диэтэхпинэ. Чэ уолаттар, чэс буору. Махтал эфиргэ киирэ сылдьыбыккытыгар, гаджеттаабыккытыгар. Чэ, чэ, покаларын. Билсэ сылдьыахпыт. Һэйдэннэ. Ити курдук кэпсэтэн, ипсэтэн. Так, ханна бардай экраным? А? Ага, сейчас, подожди. Уолум күлэртэ. Чэ, бу курдук кэпсэтии буолла туох дии санаатыгыт? Кэпсэлиһии буолла дии санаатыгыт? Тустар санаата суох Егор эппитэ, миэхэ эрдэ ыраатта өссө эппитэ, тустан бүттүм диэбитэ. Оны эти билигин манна эфиргэ миэттэ дии, тустан бүттүм диэбитэ. Константинов итэрбэт таа диэ. Хадалата итэрбэт диэ. А иттэрбэт диэ. Атараах баар баар диэтилэр да чаһыы даҕаны ыраатта. То хөп диэ. Хин почти час курдук кэпсэттибит диэ ону маны. Чэбэһэҥ дальше да. Бэйэм дальше Кисловодскай кери. Тута Кисловодскайдарга баар убайдар Оттон сөбүлэҥнэрин биэриэхтэрин ыйнаадыбы. Өскөтүн сөбүлэһэр буоллахтарына мин үөрүүнү кытта эрдэ кэпсэтэн бараммын эфиргэ тахса сылдьыахпын сөп, кэпсэтиэхпитин сөп. Уолун нууччалыы эрэ саҥарар дуу, нууччалыы саҥарар, аһаа. Сарсын Кисловодскайдарын ыҥырар киһи үчүгэй буолуо этэ. Аты Михаил кэпсэтэн көрүөм. Иван Ивановичтыын, Александр Савельевичтыын бассаабынан ыйыталаһан көрүөм. Өскөтүн сөбүлэстэхтэринэ бэрт буолуо этэ буолла. Уонна сэтуохана. Э бу короче маннык идеябын бу күн аайы маннык эфиргэ таххаһатыыбын. Аны буолла бу билигин вирус хааччахтаан турар кэмигэр маннык үчүгэй дии саныыбын. Онно өссө кимнээҕин ырыкка сөбүй, маннык комментарийга өссө суруйуоххутун сөп, миэхэ инстаграмҥа личкабар да суруйуоххутун сөп. Уонна бу эфир бу маннык бу биэрии аатын ким диэн ааттыыбытый бэйэм да үчүгэйдик токуйдаабакка сылдьабын. Инстаграмҥа ыйыппытым уонна иҥин раз күлүлэх баҕайы туохтар эппиэттэр кэлбиттэр этэ ол точно бассыбаттар этэ ол иһин өссө кимин баҕар үчүгэй фантазиялаах буоллаҕына миэхэ личкабар суруйаарыҥ бу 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 сылдьар дии көрө бу телефон номера сурула сылдьар дии ити Сбербанк онлайн ити ити мин номерим иннэ ватсаптаах иннэ если что ватсаптыаххытын эмиэ сөп Осип Михайловтыын эмиэ бытта дии 5 уол сборданы сылдьар Красноярскайга уонна кырыйааһыннар Кисловодскайга бааллар. Кисловодскайга элбэхтэр быһыылаах. Эти Красноярскайга сылдьааччылар биэс Егор, Егор, Егор кытта биэстэр быһыылаах. Ол аата түөрт киһи сбордана сылдьар да. Өссө Тимур игин баар бытта онно. Эким Максим Толмачев игин баар. Кини Красноярскайга уже бу күһүн көспүтэ дии. Эрдэ барбыта. Коркин кэннэ араас барбыта быһыылаах этэ. Сити курдук, онон манан кылгас эфирбытын кыта күннээҕи биэриибитин түмүктүүбүт. Galaxy News. Galaxy News. Так, Макс Берин отой күнтэн күн сайдан иһэрэ көстөр биллэр кытаат отой иннин диэки. Инники, инники. Махтал, Айсен, махтал. Арианнын да? Ариан, Ариан эмиэ нара Кисловодскайга сылдьара. Максимнын сэһэргэһиэххэ. Гэлик Спорт Ньюс. Гэликс Ньюс диэх. Гэликс Ньюс хатар омуктуу бай. Хахалы аат куйдохпун баарабын. О, Гаврил, донат пока киирэлик. Ды, Эхо киирэлик эбит. Чэ, манан элбэҕи лааҕылаабакка диэбит курдук түмүктүөххэйин уонна атах тэпсэн диэ спорт тула атах сэпсэн диэбит курдук да. Чэ, махтал эфиргэ буолбуккутугар хассын өссө киирэр буоллахпына төһө каларынан эрдэ биллэрэ сатыам. Бэбэр эмиэ аҕыйах идея бар кимниин өссө кэпсэтиэхпин сөбүн. Онтон манна пока хардытахмаан баппын историска Геликс Макс диэн инстаграммар көрөөрүн. Чэ, спорду таптаан, спордунан дьарыктанын, доруобай, доруобай буолун, ыалдьымаҥ уонна бэйэ-бэйэҕитин харыстааҥ. Аныска көрсүөххэ диэри.